an cuire cliste. Bhí sionnach an uair a bháin agus bhí sé cráite ag drancatí. Pial sé gach ile chlas dar a waige le fáil réalob. Scríb sé é féin, thuchas sé é féin, róláil sé é féin ar an talamh ach heb ar gach ile chhlasacha. Bhí cuire mar chara aige agus chuaigh sé chuicí ag iarraí comhairle orthu. An bhfuil is agad céard a dhéanató a deir a chuire. Taring píosa ola de mo ghrim. Rinne an sionnach mar a dúrú leis. Cuinnig an píosa ola sin iad a bhéalanis a deir an chuire, agus téanamart síos chun na ferige. Is deach leat sa sáile iníar de hóna a deir a chuire. Is deach leis an sionnach. De réir mar a bhí an sáile ag clúdach a iribil agus a chulinne i lig léim na drancadí suas go dtí nach rah áit le dul-lacab ach isteach sa fiasa ola. Oscail de bhéalanis a deir a chuire agus scaoilmhait an píosa ola. Jimmy na drancadí ag snámh ar an taobhla. Anis, nár chluiste í an chuire.